sira, welcome back to our vlog. Ya, ohin sesta kalan. Aban sábadu ami atu ba tasi. Jadi ohin kalan ne'e ami te'in prepara ba aban. Te'in la barak ida, guys, te'in uitoan de'it. Jam 11.52, guys. Tanba saida mak be ami te'in oras hanesan ne'e? Ne'e lo be rai manas loos. Ne'ebé ta'uk hahán sira be aban ami lori ba tasi ne'e iis lalais, entaun ha'u deside te'in kalan boot ne'e para saida ka lae, rai mós rai sei kleur. Ya. So, guys, haree ha'u atu halo rendang. Ne'ebé na'an mak ne'e, guys. Oh my gosh. Bumbu mak ha'u prepara hela ne'e. Liis-mean, ai-manas, derok tahan. Ya, sambal ABC, langkuas, liis-mutin, kamii, ida-ne'e gula merah, du'ut morin. So, na'an ne'e ohin ha'u tau mamasin ho be pimenta de'it. Iha ne'e ha'u prepara mós nuu-been lata haat. Ya. Ne'e pimenta. Ne'e koriander. Ya, la uitoan de'it ona. Knorr. Depois, ida-ne'e ahi ida morin, naran ha'u la hatene, guys. Ya. Ei, ai-kanela. Ya, ida-ne'e ai-kanela. So, bumbu sira. Bumbu sira atu. Bumbu sira atu halo ba be rendang mak ne'e, guys. Ya, ida-ne'e koli-rahan. Paprika. Fala iha. So guys, hahán ne'ebé mak horikalan ami te'in mak ne'e, rendang, telur balado, yaitu Knorr, sambal, es buah. Ne'e de'it ona. So, ami lori hahán ne'e ba hahán iha tasi, guys. La te'in barak, tanba labarik sira be, ne'e ka lae, sira gosta mak han rendang ho be telur balado ne'e. Ne'ebé ami te'in hanesan ne'e de'it, sira gosta de'it Knorr. Ne'ebé, ya, mak ne'e ona. So guys, hakarak haree ami-nia vídeo ida ami ba tasi ne'e. Entaun stay tuned, okay? Bye bye.